Eesti kaasaegse kunsti muuseum hakkab välja andma uut kunstiauhinda nimega Köhler Prize. Mul on kahju, et mina ei ole kunstnik. Mul oleks seda 5000 eurot väga vaja. Tõsiselt. Eesti kaasaegse kunsti muuseum. Ta on minu jaoks kui ühe nagu selle ühe selle mootori jaoks on ta üks ideede andmise ja saamise koht. Üks suur sulatusahi, et eri kunstiliikide ja meediumite nagu võiks olla kohtumiskoht. No Köhler Prize on kunstiauhind, mille siis EKKM asutas käesoleval aastal. Eks, mis teeb ta nagu eriliseks on kindlasti see, et ta on nagu näituse põhine, eks. Et on nii-öelda nominentide näitus, mille järel siis või no, mille lõpufaasis, eks ole, toimub siis nii-öelda auhinna üleandmine ja ka publiku preemia on meil, et nagu ka publik saab oma nii-öelda otsuse langetada, hääletada oma lemmiku poolt. Ja kindlasti oluline on see, et see on nagu erakapitali põhine, sest tegelikult enamus kunstiauhindu Eestis on ikkagi nagu suuresti riigi erinevate institutsioonides, kultuurkapitali või kultuuriministeerium või kelle iganes toel nagu välja antud, et noh, meil on ta siis ikkagi nagu erakapitali põhine, et meil, noh, ma arvan, et suurtes piirides ikka väga vedas, et me leidsime sellise toetaja nagu Smarten Logistics Inc., kes selle 5000 eurot auhinna raha nagu silmagi pilgutamata nagu välja käis. Mis mind üllatas väga positiivsest küljest oli see, et terve see kooslus, kuigi nad on nii erinevad need kunstnikud, see mängumaa, millega, mida nad torgivad, on täiesti erinevad valdkonnad, moodustas sellise paketi, mida võiks panna välja ükskõik kus Euroopas ja see oleks küps kaasaegse kunsti näitus, mis kõnetaks rahvusvahelist publikut. Me oleme siin siis Tõnis Saadoja seeria Kodulinn Tallinn juures, mille kallal kunstnik töötas umbes 2 aastat. Ja noh, ma arvan, et kui vaata siia ruumi siseneb, siis noh, selle pildirežiimi tunneb ta nagu kohe ära. See on noh, kõige traditsiooniline turistlik pildirežiim, eks ole me. Ja see nii-öelda kõige nii-öelda indeksiaalsem pilt siin on ka olemas, eks ole. See on see samane nii-öelda pikast jalast ülemine, nii-öelda üles minek, kus siis tegutsevad selliste turistlike piltide loojad. Eks siis nii-öelda, noh, Tõnis on võtnud nagu ühe võrdlemisi tuntud sellise argise käsitööndusliku nagu pildi žanri ja siis hakanud selle pildi režiimiga nii-öelda tööle. Kõige üllatuslikum minu jaoks kaasaks Eesti kunsti kontekstis on Sigrid Viiri uued tööd, kus selleks meeldiva absurdi, aga meeldiva enese teadlikusega modelleeritakse mingid ruume, kus need skulptuurid, mis siin ehitakse absurdsetest igapäeva objektidest, nagu aitavad meil seda ruumi omaks võtta, võib-olla isegi veidral sellisel lastetoa tasandil. Võtsin seda näitusel käiku niimoodi, et kui ma sisenen ühte majja, siis ma sisenen ise endasse. Siis, mis ma seal enda sees siis näen? Mis seal siis on? Palju ruume. Ruumides on midagi. Siis ma jõudsin viimasesse ruumi, kus oli
slaidi ekspositsioon. Istusin sinna. Kükitasin maha. Ja siis tekis mul väga tugev tunne, et ma tahan hirmsasti koju minna. Ja siis, kui ma sealt majast välja tulin, siis ma avastasin, et väljas on täpselt see sama. Siis ma hakkasin mõtlema, et mis on üldse kaasaegne. Ja ma leidsin, et see on illusioon. Sellist asja ei ole olemas. Autobiograafilisuse, reflektiivsuse, mängulisusega. Kahtlemata see on võib-olla mängulisem näitus, kui me seda oleksime, kui mina seda ootasin. Võib-olla enese leidmise ja enese maailmas tajumise kohta saab sellest kunstist palju teada, inspiratsiooni kohta võib-olla vähe. On nagu väga erinevalt tüüpi kunsti austaja, et minu jaoks nagu pole vaheta, mis vormis see kunstnik töötab või mida ta teeb. Mul on peas, et mul oleks nagu huvitavaks. Et ma võin ka nagu väga pealt näha väga igavaid ja väga nagu vähe kuidagi ütleme siis sellise nagu meelelahutusliku formaati, et noh, mulle tundub, et nagu tegelikult Eesti kultuuris väga peljatakse igavus. Igavus on tegelikult oluline mõõde, et noh, kõik peab olema jõle meelelahutuslik ja nagu karus selgub käima kogu aeg niimoodi. Ma tahan ühtepidi saada mingisugust nagu infot, ma tahan mingisugust nagu teadmist saada, ma tahan seda teadmist saada mingisuguses teise nurgalt, ma tahan selle kunstiga olla nagu dialoogis. Aga kui mulle nagu kogu aeg affektiivselt nagu näkku laksitakse, noh, siis ma nagu ütlen, et sorry vaan, nagu ma ei taha sellega mingit nagu suhe. Siis ma hakkasin mõtlema kunstnike peale. Sul on midagi sees ja sa oled kunstnik ja siis sa väljendad seda kuidagi mingil moel. Teisiti sa ei tee, sest muidu sa teeks teisiti. Siis ma võtsin selle kava, vaatsin, et tegemist on noortega. Siis ma mõtlesin, aga kus on mäss? kus on valupunkt? Mis on viga? Ka nende ekspositsioonide puhul tekib küsimus, et mis neil nagu tege, mis neid nagu tegelikult huvitab neid noori. Ja loojana, mis neid tegelikult looma paneb. Ja võt, siis tekiski see tunne, et kui väljas on kõik see sama, kui kunstnik, looja näitab seda, peegeldab seda, mis on korrast ära, siis tekibki see tunne, et see on juba olnud, sest seda ma ju tean, et midagi on korrast ära. Siis ongi vahel tunne, aga kes siis näitab seda teed, mis siis sellega toima aitaks tulla. Jüri on meil rahvusvaheline. Näitus iseenesest on lahti 5. juunini. Auhinna kaala on meil planeeritud 28. maile, kus siis auhind nii-öelda üle antakse, on erinevad esinejad ja kõik muu selline. Sinna kaala juurde nagu kuulub. Punane vaip ka loodetavasti.